Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini hari aku hendak bercerita sedikit tentang bagaimana aku bisa ketemu dengan Injil Barnabas. Ya tuan-tuan, dulu aku belajar agama dalam umur aku 9 tahun. Ada seorang guru agama yang masa itu mengajar tentang beriman kepada kitab-kitab. Guru itu pun berkata, masa ini kitab yang dipakai oleh orang Kristen tidaklah lagi original. Bahkan kitab yang mereka pakai dipindah-pindah hingga tidak lagi merupakan kitab suci original. Jadi guru agama itu berkata, yang original ada, nama dia Injil Barnabas. Lagi masa umur saya 9 tahun pun aku sudah bernekat untuk membaca kitab Injil yang original, Injil Barnabas. Tapi bukan senang nak ketemu buku kitab ini. Dicari kedai buku pun tidak ada. Lagipun masa umur 9 tahun aku belum pandai bahasa Inggris. Jadi dalam selepas 30 tahun kemudian aku pun balik daripada buat pelajaran di negeri England dan mula menguasai sedikit bahasa Inggris. Masa itu aku masih ingin mencari kitab Injil Barnabas. Jadi aku pun berkunjung ke kedai buku, tengok-tengok apa yang ada dalam kedai buku. Satu hari aku nampak buku bertajuk Gospel of Barnabas. Oh, dengan gembiranya aku terus beli buku itu dan membacanya. Dari awal muka surat aku baca, aku nampak dalam perangkap pertama, kedua menceritakan hal bagaimana Nabi Isa dilahirkan. Nabi Isa dilahirkan oleh seorang ibu yang tidak ada suami. Jadi apa yang saya pernah belajar, Nabi Isa tidak ada bapa. Jadi dengan mukjizat Nabi Isa dilahirkan oleh ibunya Maryam tanpa melalui seorang bapa.
itulah yang saya percaya. Jadi itulah yang ditulis dalam kitab Injil Barnabas itu. Jadi yakinlah saya bahwa apa yang diceritakan oleh guru agama masa saya masih berumur 9 tahun itu betul. Ada kitab yang tulen yang aku percaya, Injil Barnabas. Jadi aku pun bawa buku Injil Barnabas itu ke masjid dan aku tunjukkan imam yang aku ada kitab original Injil Barnabas kepada imam. Imam pun tidak kata apa-apa, tengok buku itu dalam bahasa Inggris, sedangkan imam tidak paham ataupun tidak pandai bahasa Inggris. Jadi dia tengok sajalah, tidak dapat baca buku itu. Aku baru ingat bahasa itu, yang buku itu bukan bahasa yang imam paham. Tidak apalah, aku pun bawa balik buku itu, baca lagi isinya, dan sampai bila aku pun sudah puas hati yang buku itu adalah buku original, kitab yang diturunkan kepada Nabi Isa. Kian lama aku simpan buku itu, tidak dibaca lagi sekian lama. Bila aku menghendaki lagi hendak membaca buku itu, semena-mena hilang. Aku cari dalam lemari, tidak jumpa. Aku pun rasa sedih kehilangan buku itu. Tetapi aku ingat aku ada internet dan mencuba mencari adakah Injil Barnabas itu ada di dalam internet. Alhamdulillah, rupanya ada. Lalu aku pun membuat print Injil Barnabas penuh satu buku. Aku print dan muatkan dalam satu file. Jadi aku baca Injil Barnabas dari dalam file yang aku simpan, ganti buku yang hilang. Lama-lama aku masih berkeinginan untuk mendapat buku. Lalu aku pun cari, tapi kedai buku itu memanglah tidak ada lagi. Sebab bukannya banyak buku itu disimpan di kedai buku. Aku cuba cari dalam online store. Alhamdulillah, aku jumpa dalam online Injil Barnabas ada dijual. Lalu aku pun order buku Injil Barnabas dan alhamdulillah sampai kepada saya, dan masa ini saya simpan dan saya jaga betul-betul supaya tidak hilang lagi. Sejak itulah hingga sekarang saya baca selalu
hampir setiap hari saya baca Injil Barnabas dan saya juga baca Al-Quran, kedua-duanya sekali. Kenapa aku baca kedua-duanya? Sebab ada ayat dalam Quran mengatakan, kalau kamu baca kitab yang terdahulu sebelum Al-Quran dan juga kitab Al-Quran, kamu dapat dua kebajikan. Satu kitab dibaca, satu kebajikan. Jadi dua kitab dibaca, dua kebaikan. Yang firman Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam Al-Quran yang aku jumpa. Jadi firman ini memberi aku semangat untuk membaca kedua kitab ini, Injil Barnabas dan Al-Quran. Jadi saya sarankan pada umat Islam supaya untuk mendapatkan dua kebajikan, bacalah Quran dan juga bacalah Injil Barnabas. Tapi aku sungguh heran kenapa setengah ulama tidak juga mengakui Injil Barnabas itu Injil tulen ataupun yang original, dengan alasan mereka ada sedikit tidak bersamaan dalam Quran dan Injil Barnabas. Seperti dalam Injil Barnabas tertulis Nabi Muhammad itu Al-Masih, tetapi dalam Al-Quran Al-Masih adalah Nabi Isa. Bagi saya ini adalah perkara kecil saja, dan Allah ada berfirman, Dia ada membuat revision ataupun pertukaran yang kita terima, mesti kita terima kalau ada pertukaran. Seperti yang kita tahu, kiblat orang Islam di dunia di Palestin, lepas itu ditukar jadi di Mekah. Bukankah ini satu contoh di mana kiblat ditukar? Jadi tidak heranlah kalau asal umat Nabi Isa diwajibkan mereka percaya yang Al-Masih itu adalah Nabi Muhammad SAW, berarti Nabi yang akhir. Tapi setelah Al-Quran diturunkan, umat Islam wajib percaya yang Nabi Isa itu lah Al-Masih. Tapi Al-Masih itu adalah gelaran saja. Bagi kita orang Islam, tidaklah kita selalu bincangkan pasal gelaran-gelaran Nabi. Jarang sekali kita bincangkan. Yang kita tahu Nabi Isa itu Al-Masih, mungkin berarti Nabi yang banyak diturunkan mukjizat.
sudah ia Nabi. Sedangkan Nabi Muhammad ialah Nabi penutup segala Nabi. Tidak ada masalah kita menerima kalau ada revision ataupun pertukaran, itu bukanlah perkara besar. Yang penting tes, yang penting bagi kita percaya yang Injil Barnabas itu betulkah kitab original. Kita lihat bagaimana, kita lihat bab ke-17 bila pengikut Nabi Isa bertanya kepada Nabi Isa, siapakah Tuhan itu? Lalu Nabi Isa pun menjawab tentang sifat-sifat Tuhan. Apa yang saya baca dan saya bandingkan dengan apa yang ditulis dalam Al-Quran surah Al-Ikhlas, hampir sama, tidak ada beza. Itulah Tuhan yang kita percaya, yang ditulis dalam surah Al-Ikhlas. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Dan juga tulisan yang sama ditulis dalam kitab Injil Barnabas. Alhamdulillah, aku yakin kitab Injil Barnabas itu adalah kitab suci, sebab yang penting sifat-sifat Tuhan yang ditulis dalam kitab Injil Barnabas adalah sama dengan apa yang kita baca dalam Al-Quran. Tidak ada beza. Ini membuktikan bahwa Injil Barnabas itu adalah kitab suci yang wajib kita percaya, seperti apa yang ditulis dalam kitab Al-Quran. Yang percaya kepada kitab yang diturunkan kepadamu ya Muhammad, dan yang diturunkan sebelum kamu. Sekian saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.